welcome back to my channel. Jadi hari ini aku bakal bikin video tentang Squishy challenge. bukan, kita bakal bikin video tentang Squishy Challenge. Dan di sini sebelumnya aku nggak sendirian karena aku bareng sama teman aku yang namanya. Hai semuanya, nama aku Nindi. Sebenarnya nama panggilan aku itu Anindya. So ya, daripada kelamaan, let's get started. Jadi